Diolch yn Dduw. Diolch yn Dduw am y fraint unwaith eto gael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hoedfaith ofal terdyn plith tywallt ysbryd arnom. I ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr hoedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Fydd ein cwrdd gweddi misol cael ei gynnal ar y 3 nos Iau o bob mis sef Medi 19. Nawr wrth i'r casgliad gael ei gymryd, gen i aros ar ein heistedd i ganu Emynau 57. Y man y bof a arglwydd mawr yn rhoi ei nefol hedd i lawr. 57. Darlleniad o'r Hen Testament, proffwyd Jeremeia, drydydd benod, ac yn dechrau darllen yn yr 20fed adnod. Jeremeia, penod 3, adnod 20. Yn ddiau fel yr anffyddlona gwraig oddi wrth ei chyfaill, felly ti Israel, y buwch anffyddlon i mi, medd yr arglwydd. Llef a glywyd yn y mannau uchel o lofain a dymuniadau meibion Israel, cynnes gwirasant ei ffordd ac anghofiasant yr arglwydd ei Dduw. Ymchwelwch feibion gwrthnysig ac mi a iachaf eich gwrthnysigrwydd chwi, welen ni yn dyfod at ati o blegyd ti o'r arglwydd ein Dduw. Diau fod yn ofer ymddiried am help o'r bryniau ac o liaws o mynyddoedd, diau fod Iachawdwriaeth Israel yn yr arglwydd ein Dduw ni. Cynnes gwarth a sodlafur ein tadau o'n hiengtid, ei defaid a'i gwartheg, ei meibion a'i merched, gorwedd yr ydym yn ein cywilydd, a'n gwarth a'n todd ni, cynnes yn erbyn yr arglwydd ein Dduw y pechasom, na ni a'n tadau o'n hiengtid hyd y dydd heddiw, ac ni yw'r andawsom ar lais yr arglwydd ein Dduw. Bydd y bendith Dduw ar ei air, sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn I ti unwaith eto, Dduw, am y fraint o cael dod at y ti yn dod trwy enw a trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ni yn diolch am bob un cyfle i dod i ti, bob Sul, diwrnod sydd wedi osod o'r neilltu, ac felly o Dduw, i ni yn diolch I ti am y fraint yma, ein bod yn gallu dod ac yn gallu canu dy glodydd I alw ar denw ac I geisio dyrchafu denw, gorywch pob enw arall. Ond o Dduw, i ni'n ymwybodol o'n gwendid, a'n methiant, yn crwydro cyson. I ni yn gofyn ti roi nerth I ni, nerth corfforol a'r nerth ysbrydol I ddyrchafu denw mewn modd sydd yn gywir, yn iawn,
Mae modd sydd yn dy ogoneddu di ac yn dy blesio di. I ni'n gofyn i ti ddod lawr i'n plith ac i'n helpu ni yn ein gwendid. A byddi ti yn rhoi'r awydd yna ni'n cylon ni. I geisio dy wyneb, i ddyrchafu'n llygau tuag at y mynyddoedd o'r lle y daw ein cymorth. Felly o Dduw i ni yn gweddio, byddi ti yn ein nerthu ni nawr yn ystod yr cyfnod byr yma i ddod i geisio dy wyneb di ac yn gofyn y bydd y bresenoldeb i'w deimlo gan bob yr un ohonom. I ni'n cyflwyno y ddinas hon a'n gwlad ni yma yng Nghymru ac yn meddwl am trienni ein cyflwr ni yma yn ein gwlad ni bellach. Pryn yw'r bobl sydd ar awydd i geisio dy wyneb di ac i wrando ar dy air di ac i ni yn gofyn i ti o Dduw i ddod ac i drigarhau wrthym. Ein bod wedi troi cefn dro ar ôl tro, i ni'n gofyn i ti ddangos dy drigaredd o'r newydd. Y byddwn ni yn gweld y ffordd o'r wyt ti yn maddau yn ein dwyni ata ti dy hun. I ni'n gweddio Dduw y cawn weld cyfnod newydd fydd yn cychwyn, y bydd y bobl yn dod yn ôl i'r bethau di, y bydd yr rhai sy'n gwneud proffes yn ymuno gyda ni yn yr oedfa hon. Y bydd na bobl yn dod o bob ran o'r ddinas o Dduw. Y fydd ar awydd i ddyrchafu enw. Ni'n gweddio am llefydd ffyddlon eraill sydd yn cyhoeddi dair. Y bydde di'n ei bendithio nhw. Mannau hynny lle mae'r efengil yn cael ei chyhoeddi. Y bydde di yn gweld yn iawn i lywyrchu'r ymdrechion yma. Ac y bydd na bobl yn gwybod pa le i droi. Yn yr awr o angen, y byddant yn gwybod ble y byddant yn cael clywed am y cysur mwyaf, y cysur i'r enaid. Y byddi di yn ei harwain nhw, arwain llwybrau traed at y mannau hynny. Ni'n gweddio felly o Dduw y byddwn ni'n ymwybodol dy fod yma gyda ni yn ystod yr oedfa hon. Gad i ni deimlo y cyffyrddiad hynny o'r nef. Gad i ni wybod dy fod yma i'n bendithio ac i'n harwain ac i'n nerthu. Felly o Dduw cadwa'r un drwg i ffwrdd, tywalt ysbryd arno, arwain i yn ein hyddoliad. I ni'n gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni gael ni Emynau 213 ac hefyd 214, dyma gariad fel y moroedd tosturiaethau fel y llu. 213 gyda ni sefyll i'w chanu.
Testyn o Jeremeia drydydd benod ac adnod 23. Jeremeia 3, adnod 23. Diau fod yn ofer ymddiried am help o'r bryniau ac o liaws y mynyddoedd, diau fod Iachawdwriaeth Israel yn yr arglwydd, ein Dduw ni. Nawr mae'n benod cyffroes iawn, llawn cysur a gobaith. Achos ni'n gweld yma gras Dduw ar waith. Ceir gwahoddiadau i bobl ddod at yr arglwydd, yw bobl ddychwelyd ato. Yr rhai oedd wedi derbyn cymaint o freintiau ohono, ond gelwyr arnyn nhw i ddychwelyd ato o'r newydd. Gwelir wrth i bechod y bobl amlhau. Ac i ni'n gweld hyn yn dydyn ni drwy gydol hanes yr Hen Testament, yr pobl sydd yn proffesu, pobl sydd yn honni, ac eto cymaint wedi colli y weledigaeth a'r dealltwriaeth. Ac eto dro ar ôl tro, y crwydro, y pechodau di-ri yr oedden nhw yn euog ohonynt, ni hefyd yn gweld gras Dduw hefyd yn amlhau. Adnodau cyntaf y benod hon, i ni'n darllen am bechod y bobl a pha mor wael oedden nhw. Ac eto, i ni'n gweld parodrwydd Dduw i faddau yr edifar. Dyna yw'r hanes, dyna yw'r efengil. Dyna dro ar ôl tro i ni'n gweld yma yn ei air. Ac mae mor berthnasol i bob un ohono ni. Sym ots beth yw ein cyflwr ni. Y Cristion, efallai sydd wedi gwrthgilio neu'n teimlo'i gariad yn oeri. Achos os ni yn oeri, beth sydd wedi digwydd yw mae yna rhyw bechod wedi dod mewn, ond oes na? Bob tro, i ni wedi gosod rhyw eilyn arall yn lle Dduw. Beth bynnag yw sy'n ni'n meddwl mae peth bach yw sy'n ni'n meddwl peth mawr yw beth bynnag yw bach neu fawr, yr un yw'r sefyllfa, pa mae'r galon yn oeri, mae yna rhyw eogrwydd o rhyw bechod i ni yn eog ohono. Ac yn sicr allan ni ddod efo nôl i eilyn addoliaeth. I ni'n addoli rhywbeth arall yn lle yr arglwydd. Ac felly, pa mae'r Cristion yn gwrthgilio ac yn oeri, i ni'n gweld gwahoddiad gan ein harglwydd i ddychwelyd ato, tro ar ôl tro, a ddywydion o ras ac o drigaredd. Ond i'r digred mae yn berthnasol hefyd. Ceir gymaint o rybuddion yma yn y benod hon, i chi heb sôn am yr holl ysgrythyr, ond gyda phob rybydd mae yna galondyd yr addewidion o faddeuant a thrigaredd. Beth bynnag yw'r sefyllfa, beth bynnag y pechod i ni wedi ei wneud, beth bynnag ein heiogrwydd y man a faddeuant. Dyna'r neges y Beibl. Dyna yw'r cysur yn y ngair Dduw, dro ar ôl tro, fod yna gysur i'r pechadur hefyd. Mae yna gysur i'r gwrthgiliwr, mae yna gysur i'r pechadur. Does dim am un eiliad lle fan hyn i gyfiawnhau pechod, does dim am un eiliad lle ni'n dweud mae'n iawn i wrthgilio. Beth i ni yn dweud yw bod yr arglwydd yn llawn trigaredd. Dyna'r neges sydd yn dod trwyddi. Bod gras Dduw ar waith, yn gwahodd eneidiau i dderbyn yr hyn sydd yn hanfodol i'w henaid, sef maddeuant. Felly os ych chi yn teimlo eogrwydd, mae'r un yw'r neges i chi gyd, yn Gristion wedi crwydro neu i'r digred. Mae yna fath gysur yn y benod. Dwi ddim yn gwneud synwyr, dwi ddim yn gwneud synwyr. Pa mae yna bobl wedi troi'r yr arglwydd ac eto mae'r gras, ond dyna yw'r efengil. Dwi ddim yn heiddiannol. Felly yn gyntaf, hoffwn i edrych ar y troi cefn yma, yn ail y gobaith ofer sydd i'w gael, ac yn olaf achubiaeth Crist. Wel, yn gyntaf, y troi cefn. Adnod y testyn, adnod 23. Diau fod yn ofer ymddiried am help o'r bryniau, ac o liaws y mynyddoedd, diau fod Iachawdwriaeth Israel yn yr arglwydd ein Dduw ni. Nawr, pan ni'n meddwl am holl roddion Dduw i ddyn, am fywyd ei hun, am yr anadl i fyw, am rodd yw'r anadl i fyw. Mae'n swnio'n rhywbeth mor syml ond dwi. Ond mae'r ffaith bod ni'n gallu deffro, bod ni'n gallu cysgu yn os ac yn anadlu, yn wirth yn ei hun yn rodd, ac yn y bore, pan ni'n dod yn ymwybodol, ni'n parhau yn adlu, ac mae'r holl bendithion o fywyd ei hun. Ac yna ni'n edrych yn cwmpas yn y greadigaeth, ac yr holl bendithion di-ri,
y bendithion i'r lygad. Ambell aeth, falle bod ni'n anghofio, mae gymaint o bethau gwerthfawr yn y byd naturiol, y natur o sydd o'n cwmpas ni, ond mae falle allech chi dweud bod un o'r bendithion mwyaf yw bod yn bert. Bod ni'n gallu gweld golygfeydd fwyaf bendithiol i'r lygad. Bob tro ni'n edrych allan ar y greadigaeth, fe fydd yn dod ar ryw syndod ar ein traws ni, ac bod yn atgoffa ni, bod ganddo ni ddyletswydd i geisio'r un sydd wedi creu y pethau pert yma, y pethau rhyfeddol yma, y mynyddoedd, yr bryniau, yr awyr ei hun, a'r cymylau. Hyn oll mae'r arglwydd wedi roed i ni. Rhai wedi cael y fraint o teithio'r byd, llawer, ac wedi gweld golygfeydd mwyaf rhyfeddol. Am fendith yw hwnna. Rhai canrifoedd yn ôl, pryn oedd y bobl oedd yn gallu teithio ar draws y byd i weld pethau rhyfedd i'r lygad. Ond am olygfeydd sydd i'w gweld, ni'n gweld nhw mewn llyfrau ac ar y teledu a pob math o bethau. Ond hefyd i bendithion y synnau a'r arogleion sydd o'n cwmpas ni. Cymaint o mae'r arglwydd wedi roed i ni y bwydydd, y llysiau, perlysiau, y ffrwythau. Ond mwy, mae'n rhoi bendithion teulu, cyfeillion, pleserau i'w mwynhau. Mae'n rhoi pentwr o bethau ni i fwynhau yn ddyddiol. Ond fe addawodd hefyd yr arglwydd i fod gyda ni. Dyma'r greadigaeth wedi creu ni fyw ynddi. Mae wedi rhoi yr holl bendithion yma, ond hefyd mae wedi rhoi i ni addewid i fod gyda ni. Un harwain ato fe. Mae hwnna'n fendith yn ei hun. Mae'n addewid fan hyn yn ei air y bydd e gyda ni. Yn ein hamddiffyn ni, yn ein cadw ni, i'r Iddewon, cadw rhag ymosodiadau. Mae di addo bod gyda ni. Ond pan ych chi'n rhoi yr holl sefyllfa yna, yr holl bendithion, allech chi fynd ymlaen i'r Iddewon, allech chi sôn am y proffwydi, a'r gyfraith, a gair Dduw, a'r addewidion, pobl i'w helpu nhw pan nhw'n teimlo'n ddigalon ac yn isel. Pob math o bendithion, ac yna darllen adnod 1. Hwy a ddywedant, o gyr gŵr ei wraig ymaith, a myned ohoni oddi wrtho ef, ac iddi fod yn eiddo gŵr arall, a ddychwel e fe ati hi mwyach. Oni lwyr halogir y tir hwnnw, ond ti a beteiniaist gyda chyfeillion lawer. Eto, dychwel ata fi, medd yr arglwydd. Dw e ddim yn gwneud synwyr. Pan ni'n gweld rhywun yn anffyddlon, ni'n dweud, wel, paid mynd nôl at yr un sydd yn anffyddlon. Dyna be fyddech chi'n dweud yn aml. Byddech chi'n meddwl, mae'n bod anffyddlon. Amen, byddech chi'n trysthau o'r sefyllfa. Ond fan hyn, ni'n gweld yr anffyddlondeb, yn dweud fan hyn, ond ti a beteiniaist, y gweithaf o anffyddlondeb, mae'n erchill beth oedden nhw'n neud, ond fan hyn, maen nhw ti a beteiniaist gyda chyfeillion lawer, eto, dychwel ata fi medd yr arglwydd. Yr anffyddlondeb at i Dduw, y troi at Dduwiau eraill, y troi at fedolrwydd, mae'n dweud dychwel ata fi, fe na i faddau chi. Dyn nhw ddim yn heiddi'r maddeiant. Maen nhw wedi bod yn anffyddlon, adnod 20, gwahodd rwy eto i ddod ato, yn ddiau fel yr anffyddlona gwraig oddi wrth ei chyfaill, felly ti Israel, y buoch anffyddlon i mi, medd yr arglwydd. Chi'n gallu meddwl amdano fe yn yr oes hon. Pan ni'n meddwl am y diriwiad mewn addoliad ac mewn athrawiaeth sydd yn yr eglwys ohoni heddi, ond beth ni'n clywed fan hyn yw, mae'r arglwydd yn dweud, dychwelwch ata fi a na i faddau i chi. Ac ni'n gallu teimlo'n rwystredig ar y degau pan ni'n gweld bron iawn mae'r addoliad wedi cael ei droi mor fydol, mor llawn o'r cnawd, edrychwch arno fi, y pethaf allech chi ddod o canllawiau'r ysgrythyr, a mae'n trysthau'n calon ni, ac ni'n meddwl beth sydd wedi digwydd, ac eto mae'r arglwydd yn dweud, i chi wedi bod yn anffyddlon i fi mewn athrawiaeth, mewn addoliad, mewn bywyd, ond mae'n dweud, dychwelwch ato fi. Mae'n maddau, mae'n cynnig maddau. Hyd yn oed pobl sydd yn honni bod yn efengyloedd, ac sydd wedi trawsnewid yr holl beth. Byddwn ni ddim mor drigarog, ond mae'r arglwydd mor wahanol, mae'n maddau'r cyfan, ond mae'n gofyn am edifeirwch, am ras. Mae'n ei gwahodd ato fe, iddyn nhw droi cefn arno fe, dro ar ôl tro. Ond nid yw e mor wir heddi. Ni'n gweld yn y byd. Mae'r byd wedi troi cefn yn dod yn sicr. Anwy bydda'r byd heddi grasysau Dduw. Dwi'n ddim yn meddwl dim byd am Dduw.
Dyn nhw ddim yn meddwl o ble mae'r glaw yn dod. I ni'n cwyno am y glaw, ond dyn nhw ddim yn meddwl o ble mae'r glaw yn dod i beri bod llysiau a ffrwythau'n tyfu. Maen nhw'n meddwl ta rhywbeth o fyd natur yw, dyn nhw'n mynd edrych tuag at Dduw. Dyn nhw ddim am wybod dim byd am ei air, am ei ddydd, nag os i ni'n gwybod, i ni'n cofio, dwi'n cofio beth oedd yn oedran ni, mae rai bod fi yn fy arddegau neu i geiniau cynnar siwr o fod o gwmpas hynny. Falle diwedd cyfnod ysgol oedd y Llywodraeth wedi penderfynu yn ei doethineb, ac nid doethineb o unrhyw werth oedd bod yn well agor y siopiau ar y sil. Ac fe agor yn y siopiau, mae di trawsnewid popeth. Gymerodd flwyddyn, o chi'n gweld yn syth, gymerodd falle chydig o fisoedd i ni weld yr effaith anferthol oedd yn gael. Ond o'ch chi'n gwybod ar y pryd. Yr agor y siopau, y caniatad i agor y siopau ar y sil. Ac yna oedd hwnna'n arwain at bob math o bethau eraill, oedd e'n golygu, oedd y gweithgareddau chwaraeon i gyd, oedd y gemau mawr i gyd yn troi i'r sil, ac felly oedd arian mawr yn doedd, oedd y cwmnïau teledu mawr yma, yn gorfod i dweud, mae rhaid i ni cael un gem ar y nos Wener, un ar y dydd Sadwrn, ac un ar y dydd Sul, mwyn cael gymaint o bobl i wylio i Sianeli nhw, ac felly oedd e'n digwydd, oedd y chwaraeon, ac yna oedd y plant yn mynd i clybiau ar y sil. Clybiau pêl-droed, clybiau rygbi, pêl-rwyd, criced, nofio, popeth, ar y sil. Oedd yr hyfforddiant yn digwydd ar y sil, gemau'n digwydd ar y sil. Methu cynnal ysgol sil mwyach, oedd y plant o'n nhw'n ganol chwaraeon, oedd yn anodd. Ac os nad oedd yn marfer gyda nhw rhyw hyfforddiant neu rhyw gem, oedd na rhyw gem fawr ar y teledu. Pryn yw'r bobl sydd yn gwybod unrhyw beth am gyfnod yng Nghymru lle cedwyr y sil. Does neb yn gwybod. Mae mwyafrif wedi anghofio hyn yn llwyr. Ond oedd hwn, hyd yn oed pan o'n i'n blentyn, o leiad na ryw fath o arwydd, bod na ddiwrnod oedd yn wahanol i bob ddiwrnod arall, ond bellach mae'r sil yn union fel bob dydd arall. Mae fel y penwythnos, yn sicr fel y Sadwrn. Diwrnod o adloniant yw e. A gymaint o bethau cael ei wthio mewn, ond i anghofio am y Dduw sydd wedi'n creu ni, wedi dweud, wedi'n gorchymyn i gadw'r sil yn ddwrnod ar wahân i weddill yr wythnos, lle dydyn ni ddim yn mynd i'r siopau, lle ni ddim yn chwynnu chwaraeon, ni ddim yn gwneud pob math o bethau, ac eto gyd maen nhw'n meddwl, o ble chi di dod? O ble chi di dod? Maen nhw'n meddwl bod ni'n rhyfedd. Bod ni ddim yn gwneud y pethau yma ar y sil. Dod i'r cwrdd 3 gwaith ar y sil? Sdim eisiau gwneud na? Dduw ddim yn disgwyl hynny. Rhaid ddim yn disgwyl na ohono ni. Ond dyna'r oes sy'n ni'n byw yn ni. A mae wedi digwydd, falle 40-50 mlynedd yn ôl, pan dechreuodd y newidiad yma ddigwydd, a dwi ddim wedi cymryd lot o amser i llwyr anghofio beth oedd yn wir, ond os ewch chi'n ôl ganrif yn ôl, o'ch chi'n gweld pobl oedd yn tyrru'r capeli, ac yn dod i ganu clodydd yr arglwydd, ond bellach, dwi'n pobl hyd yn oed sy'n proffesu, ddim un o'n gwybod dim, mae wedi mynd i Abergofiant, allech chi ddefnyddio'r gair yna, mae wedi mynd yn llwyr o'r cof. Nid oes gan y mwyafrif o bobl mwyach yng Nghymru gopi o'r Beibl yn ei tai. Pryn yw'r bobl sydd â chopi o'r Beibl yn ei tai. Chydig o flynedd yn ôl, yr oedd na gopïau ym mhob un o'r tai. Ond pryd hynny, roedden ni'n cwyno nad oedd y bobl yn darllen y copi o'r Beibl. Dyna oedd y gwyn, lle 20 mlynedd yn ôl. Dyna bydd o pobl yn dweud mae'r Beibl ar y silff, ond mae'n casglu dwst. A sneb yn darllen nes, nhw'n siŵr ble mae ac yna maen nhw'n ffeindio fe, maen nhw'n dod o fe, maen nhw'n dweud mor drist, ond bydden ni'n llawenhau heddi petai copi o'r Beibl yn y tai. Ond does dim un o copi o'r Beibl yn y tai, sôn am cael copi a'i ddarllen, Dyw pobl ddim yn gwybod dim am air Dduw. Does dim ystyriaeth mwyach o gan llawiau'r ysgrythyr, moesau yr ysgrythyr. Does gan bobl ddim syniad o unrhyw un o safonau gair Dduw, o'r canllawiau a sut i fyw fel yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r llywodraethau erbyn hyn ond ydyn nhw. A mod y wir yn bob wlad, sy'n pwynt pigor unrhyw parti gwleidyddol, maen nhw gyd yr un peth, yn creu deddfau sydd yn gwbl groes i air Dduw. Am anffyddlondeb un creawdwr.
Os fydd na anffyddlondeb, yna drychwch ar ein gwlad fach ni. Ond serch hyn i gyd, i ni'n gweld gras Dduw yn ymestyn allan ei fraich a chibol yn gwahodd ein gwlad fach ni a gwledydd tebyg i ddod ato ac i edifarhau a throi nôl ato. Dyna yw neges yr Efengyl. Pa bynnag mor wael yw, beth yw'r tristwch mawr? I ni'n clywed llawer, ond dwi'n dweud yn dror o'r tro, achos dwi'n credu bod e'r peth fwy a trist. A lle mae'r eglwys yn canolbwyntio a protestio i'r llywodraethau am anghytuno gyda'r cyfreithiau anghywir, a maen nhw'n anghywir. Ond beth chi am ddweud oedd yr bobl yma yw hyn, ond eich pechod, eich troi cefn ar yr arglwydd, mae'r arglwydd dal yn ymestyn allan i faddau i chi. Dewch ato. Dewch at Grist, dyna neges y Beibl, dyna neges Jeremeia. Iddyn nhw fod yn anffyddlon fel gŵr neu wraig yw gŵr neu wraig. Mae'r arglwydd yn fodlon maddau, tro ar ôl tro. Yr rhai sydd wedi cablu, wedi rhyfygu, rhai sydd wedi troi cefn, rhai sydd wedi gwrthod, rhai sydd yn gwybod yn well, sydd wedi cael ei magu ar aelwydydd Cristnogol. Yr rhai sydd wedi clywed yr Efengyl, rhai sydd yn gwybod yr Efengyl. Y neges yw, eich anffyddlondeb y mae e'n ymestyn allan ei law i faddau. Mae hwnna mor gyffroes. Dwi ddim yn ei synwyr i bobl fel ni, i ni'n dieddol a dal dig. Ond dyw'r arglwydd ddim, mae'n maddau, mae'n cynnig maddeuon. Gadewch i ni symud ymlaen. Yn ail, gobaith ofer. Adnod 23 eto, diau fod yn ofer ymddiried am help o'r bryniau. Mae'n, diw e? Ac o liaws y mynyddoedd. Ond dyma yw y tristwch, y mae ei bobl, ond hefyd i ni gweld yn y byd hefyd, wedi troi o'i creawdwr, wedi bod yn anffyddlon, ond wedyn wedi troi at bethau ni all ei helpu. Achos mae angen help ar bobl mewn bywyd. Mae bywyd mor anodd. Unrhyw un sydd yn dweud yn wahanol, yn dweud celwydd. Mae deffro'n y bore i rai yn fynydd i'w dringo yn y lle cyntaf. Yn meddwl sut maen nhw'n mynd i oroesi'r dydd heb sôn am unrhyw beth arall. A hyd yn oed os yw popeth yn mynd yn iawn. Mae yna rhyw, a mae'n dibynnu ar personoliaeth, mae rhai yn dychymig yn waith nag eraill ac yn meddwl y gweithio, ond mae pob diwrnod yn gallu dod a phob math o treialon ar ein traws ni. Ni'n gallu deffro yn y bore ac erbyn diwedd y dydd, ni'n gallu meddwl nes i ddim meddwl bydde hwnna wedi digwydd heddi. Ac wrth i ni fynd yn hun, mae'r treialon yn cynyddu, mae'r tristwch yn cynyddu, i ni'n colli mwy a mwy o bobl wrth i nhw fynd yn hun. Mae'n anodd yn diwedd. Ond wedyn mae angen troi at rhywun at rhywle am help, a mae'r byd yn troi at rhywbeth i helpu chi. Mae rhaid cael help. Fedrwch chi ddim yn troi bywyd heb help. Mae bywyd yn rhy anodd. Mae mor i ni, mae'n anodd i fynd trwy bywyd achos mae'r gymaint o ofnau, mae gymaint o dreialon. A mae'r rhai yn cael ein waith nag eraill. Dwi wedi cwrdd ar rhywun yn ddiweddar. Mae'r tristwch maen nhw wedi mynd trwy ddo, gymaint mwy na dwi hyn o'n gallu dychmygu beth mae fel. Ac i chi meddwl, i ble maen nhw'n mynd i droi? At beth maen nhw'n mynd i cael help i fynd trwy'r dydd heb sôn am gweddill i bywydau, allan nhw fyw am 20-30 mlynedd arall. Sut yn y byd maen nhw'n mynd i wynebu bob dydd yn cario'r baich, yn cario'r tristwch maen nhw wedi mynd trwy ddo? Mae'n ofnadw, mae'n erchyll pan dwi'n meddwl am y peth. A mae angen help arnyn nhw, ond ble maen nhw'n cael yr help? Ond dyma'r tristwch, mae'r byd a'r rhai sy'n proffesu yn troi at y mannau anghywir. Ofer yw y mannau y maent yn troi atynt am gymorth mewn bywyd. Heb sôn am fywyd, pan ni'n camu o fyd amser i dragwyddoldeb. Be sy'n mynd i'ch helpu chi pryd ni? Be sy'n mynd i'ch helpu chi pan ych chi'n dod at yr anadl olaf? Sut ych chi'n mynd i groesi? Sut ych chi'n mynd i wynebu tragwyddoldeb? Pa mae'r reality tragwyddoldeb yn dod? Dwi ddim yn gwybod ar ba pwynt. Mae'r anadl olaf na, mae'n gyfnod byr ond yw e. Ac ar bwynt, pa bwynt mae'r person yn dod yn ymwybodol bod nhw'n gadael byd amser ac anadl. A maen nhw'n mynd syth mewn i dragwyddoldeb. Mae'n codi dychryn arnoch chi yn diwe. A'r anobaith. Nad oes cysur ganddyn nhw wrth nhw groesi'r afon. Ar pa bwynt mae'r ymwybyddedd am eiliad erchyll.
Pa mae'r ymwybyddiaeth yn acen, fe ddaw yn llifo nôl i'w atgof nhw. Yr bryniau, a'r mynyddoedd, a'r cymylau, a'r machlyd, a'r holl bethau pert. A meddwl, Duw creodd reina, nes i erioed i geisio fe. Beth am yr rhai am yr eiliad hynny, pa maen nhw'n camu o fyd amser i dragwyddoldeb. A'r rhai gafodd i magu ar eilwyd Cristnogol a meddwl, roedd mam a dad yn iawn, roedd y pregethwr yn dweud y gwir, a pam na nes i wrando arno fe? A mae'r ymwybyddiaeth, mae'r tragwyddoldeb o fy mlaen i, a nes i wrthod Crist. Mae'n codi dychryn ar chi. Dwi ddim yn siŵr ar ba bwynt yw, yn allai ddweud hyn iddo chi. Dwi ddim yn cymryd lot o amser i fynd o byd amser i dragwyddoldeb. A'r amrantiad mae'n digwydd. Ond i pwy sy'n mynd i roi cymorth iddyn nhw fynd pryd ni? Ond ar y ddeior, mae dyn yn troi at bob math o bethau i roi cysur a gobaith wrth wynebu treal o'n byd. Mae dyn yn pwyso ar bethau materol sydd o'i gwmpas fel petai y bryniau a'r mynyddoedd yn gallu ei amddiffyn. I ni fel Cymru yn gallu uniaethu â hwn, yn dydyn ni. Mae lot o fryniau a mynyddoedd yng Nghymru. Ac yn sicr i chi, allan ni ddadlau, ni'n gallu deall y peth, yr oedd Llywelyn ein Lliw Olaf, yr oedd yn llwyr ddibynnol ar y mynyddoedd a'r bryniau. Yn doedd e? Mae'r mynyddoedd yn wych a'r bryniau. Chos gallu cuddio yna. A mae'r tywydd yn arw. A pan oedd y Normaniaid yn dod mewn ac yn dod a'r Saeson yn dod mewn i trio concro Cymru, o'n nhw'n ffeindio fe'n anodd cymerodd 2 mlynedd yn nhw, dwi'n credu, i ddod a goroesi Cymru yn y diwedd. Pam achos y mynyddoedd? Ond hefyd, allwch chi ddweud, dim y mynyddoedd o reidrwydd oedd achos y milwyr oedd yn cuddio yn y mynyddoedd. Ond tynnwch i'r milwyr i ffwrdd. A hyd yn oed gyda'r milwyr, dwi ddim yn mynd i helpu chi goroesi pob problem. Ond hyd yn oed heb i fyddin mae'r bryniau mor saff wedi'r cyfan ag nhw, a'r mynyddoedd. Ac os yw'r tywydd yn braf a'r awyr yn las, oedd yn ddelfrydol i'r gelyn ddod mewn a concro, felly dyw'r bryniau na'r mynyddoedd fawr o werth i chi pryd ni chwaith. Felly ofer yw dibynnu ar y bryniau a'r mynyddoedd. Ond dyna be mae dyn yn neud. Mae'n mynd trwy bywyd ac mae'n ddibynnol ar gwahanol bethau, ar gwahanol adegau. A maen nhw'n troi at deulu ac at gyfeillion, at bobl y credant y gallant ymddiried ynddynt. Ond nid yw'r rhain yn gallu cysuro ar yr adegau tywyllaf. Maen nhw'n gallu bod o help a ni'n ddiolchgar amdano nhw. Mae'r rhain yn roddion gan Dduw, ond dyn nhw ddim yn gallu bod yn llwyr ddibynnol. Dyn nhw ddim yn gallu fod o gwbl cysur sydd yn ehangen ar gyfer taith bywyd. Ac yn sicr i chi, dwi ddim o lot o werth pan ni'n camu o fyd amser i dragwyddoldeb. Ond nid yn unig y ceir cyhyddiad yma o bwyso ar bethau simsan, yr oedd yn dyneuog o addoli eilunod ar y mynyddoedd. Nhw'n sicr yn neud na hefyd oedd pobl Dduw yn mynd at y mynyddoedd ac yn creu eilunod ac yn addoli diwiau marw ar yr mynyddoedd. Dyna beth oedd y bobl yn neud, oedd gan nhw allorau a llefydd o'n nhw'n mynd i addoli ar y mynyddoedd. A doedd reina ddim yn mynd i fod o help iddyn nhw. Ond nhw'n methu gweddio at yr eilunod yma i'w helpu nhw pan oedd byddinoedd yn dod yn ei herbyn, pan oedd rhywun yn sal, pan oedd rhywun ar fin marw, oedd dim cysur yn yr eilunod yma. Pan oedd Duw llawn gras a chariad ag atynt. Ac eto ydyn nhw droi at yr eilunod a troi at y mynyddoedd. Mae'n ofnadw yn diwe. Psalm 115 adnod 4 ymlaen. O gymharu â Duw sydd wedi creu byd fel Jeremeia a'r mynyddoedd, a'r bryniau, a'r cymylau, a'r afonydd, a'r nentydd, a'r llynnoedd, a'r moroedd. A dyma beth oedden nhw'n neud. Ei delwau hwy ydynt o aur ac arian, gwaith dwylo dynion. Gennau sydd iddynt ond ni lefarant, llygaid sydd ganddynt ond ni welant, y mae clistiau iddynt ond ni chlywant, ffroenau sydd ganddynt ond ni aroglant, dwylo sydd iddynt ond ni theimlant, traed sydd iddynt ond ni cherddant, ni leisiant chwaith a'i gwddwf. Dyna nhw'n gallu gwneud dim. Ac roedden nhw'n troi at yr eilunod am help. Pan o'n nhw'n isel neu ddigalon am gyngor, am arweiniad, am gysur.
Y fath folineb. Doedd rhain ddim yn gallu darparu dim. Ddim yn gallu hamddiffyn nhw. O gymharu â Dduw y Beibl, adnod 3 o Psalm 115, ond ein Dduw ni sydd yn y nefoedd fe a wnaeth yr hyn a fynodd oll. Mae ein Dduw ni yn gallu gwneud unrhyw beth. Fe a greodd y byd, ond mae'n gallu gwneud unrhyw beth. Mae'n rhoi anadl i ni, mae'n gallu tynnu'r anadl honno i ffwrdd. Mae'n gallu darparu ar ein cyfer ni, mae'n gallu peri bod ni heb. Mae'n gallu gofalu amdano ni, mae'n gwneud y cyfan, mae'r cyfan yn ei ddwylo fe. O mor drist yw'r sefyllfa pan mae unrhyw un yn troi at ymdrechion dynol i ddelio â phroblemau bywyd. Mae'n meddwl y bydd yr ymdrechion hyn yn ei cludo yn ddiogel dros yr afon, trwy farwolaeth. Mae yna rai yn meddwl fod gweithredoedd da yn mynd i fod o gysur iddyn nhw. Maen nhw'n pwyso ar ei gweithredoedd da. Sawl un hyd yn oed yma yng Nghymru. Hyd yn oed erbyn hyn, maen nhw wedi peidio dod i'r capel mwyach, ond maen nhw dal i galw hunan yn Gristnogion. Ac maen nhw'n llwyr ddibynnol ar y ffaith bod nhw'n bobl neis. Ond nid dyna chi ddisgrifiad o Gymru. Bellach maen nhw'n meddwl mae pobl neis i ni. Hamlad neis, pobl neis i'w gilydd, helpu'n gilydd, y gymdogaeth ych chi'n clywed am. Mae'n anhygol yn diwedd. Pan mae yna rhyw dristwch yn digwydd mewn rhyw ardal ac yna mae'r camerâu teledu mynd yna ac yn siarad ar rhywun o'r ardal, o'r pentref, o'r be bynnag. A mae'n dweud, nes i erioed dychmygu fydda rhywbeth o'r fath yn digwydd yn y ddinas hon, neu yn y dref hon. Ac yna be ni wedi gweld, ni wedi gweld y gymdogaeth glos yn dod i helpu'n gilydd, ac ni'n ymfalchio yna beth. Yn falle cyn hynny, o'n nhw'n siarad yn hyll am ei gilydd ac yn cario clecs ar ei gilydd ac yn genfigenus o'i gilydd ac yn cwyrlod o'i gilydd ac yn anffyddlon i'w gilydd. O nawr, ni'n dweud, mor dda i ni. A mae'n rhyw ymfalchio yn does na. Yn y ffaith, ni'n bobl mor neis. A fydd hwn yn ddigon i Dduw. Fydd hwn yn ddigon. Sim eisiau mynd i'r capel, sim eisiau darllen i Beibl, sim eisiau cadw wedi cael llawiau, sim eisiau pwyso ar gris, sim eisiau byw i wogoneddi fe, cyn bellai mod i'n neis. Fydd popeth yn iawn. Os dwi'n mynd i gapel ambell waith, mae popeth yn iawn. Mae hwnna'n well byth, maen nhw'n dweud. Os dwi'n mynd i ryw fath o gapel, bron iawn, maen nhw'n dweud hyn hefyd. Does dim ot sut fath o gapel chi'n mynd. Bellach, dyna le ni wedi cyrraedd. Does dim ot sut fath o gapel chi'n mynd. Cyn bellai bod e'n ryw fath o gapel. Mae hwnna'n well na dim, maen nhw'n dweud. Mae'r efengil wedi cael ei dyfrio lawr. Mae'r addoliad wedi mynd allan trwy'r ffenest. A mae'r bywyd yn fydo. Am folineb i feddwl bod gellir pwyso ar y pethau yma. Adnod 24 a 25, cynnes gwarth a ysodd lafur ein tadau o'n ieuenctid. Dyma'r canlyniad. Ei defaid a'i gwartheg ei meibion a'i merched gorwedd yr ydym yn ein cywilydd a'n gwarth a'n todd ni, canes yn erbyn yr arglwydd ein Dduw y pechasom, na ni a'n tadau o'n ieuenctid hyd y dydd heddiw, ac ni wran dawsom ar lais yr arglwydd ein Dduw. Mae y mor wir o gymdeithas heddi sydd wedi troi at bethau eraill, at eilunod, at fateroliaeth, angrediniaeth, unrhyw beth ond yr arglwydd. Ond ydyw yn wir, mae'r holl wlad wedi troi at unrhyw beth ond at Grist. A beth yw canlyniad hynny yw dryswch. Mae yna warth wedi dod ar y wlad yn does na? A mae'r wlad nawr yn galw, mae mor ddryslyd. Mae'r rhai sydd yn byw bywydau glân a ffyr a sanctaidd, llawn cariad yn cael ei galw o fod yn galed ac yn greulon gan bod nhw'n sefyll dros foesau. Mae'n anhygoel. Mae fel bethau wlad yn cael ei droi ben i weired. Mae yna fath dryswch yn y wlad. Lle erbyn hyn, maen nhw'n dweud, does dim ot beth i chi'n neud, does dim ot beth i chi'n credu. Mae gan bawb hawl i neud be bynnag fynnwch chi. Bron iawn, maen nhw'n dweud, gallwch chi neud unrhyw beth. Mae yna rhyw lefel o foesau, os o moesau yw'r gair i chi'n defnyddio, rheolau maen nhw'n dweud, ond mae'r safon wedi syrthio mor isel. Maen nhw'n dweud, gwnewch beth ymynwch chi. Gallwch chi neud unrhyw beth. Mae'r fath ddryswch o ganlyniad i anffyddlondeb i Dduw. Mae'r fath lanas wedi dod o ganlyniad i angrediniaeth. Mae'n dris yn diwedd. Hyn oll pam, achos mae'r bobl yn gobeithio ar bethau ofer, gwag. Maen nhw'n pwyso ar bethau ffals, pethau sydd ddim o unrhyw werth ar gyfer bywyd
ac ar gyfer marwolaeth? Wel, yn drydydd, achubiaeth Crist. Diau fod yn ofer ymddiried am help o'r bryniau ac o liaws y mynyddoedd. Diau fod Iachawdwriaeth Israel yn yr arglwydd ein Dduw ni, ond am wahoddiad. Mae'n wir bod pobl yn ofer, bod yr ofer ymddiried yma yn y bryniau, yn y pethau materol, yn y pethau naturiol, yn y mynyddoedd, yn ein teuluoedd ni, yn ein gweithredoedd da ni, yn ein ymdrechion ni. Pethau sydd ddim o unrhyw werth, ond mae'n dweud hyn. Mae'n ein gwahodd ni, diau fod Iachawdwriaeth Israel yn yr arglwydd ein Dduw ni. Mae'n wahoddiad i ddod at yr arglwydd, dim ond yr arglwydd, ond dim ond yno fe ceir y fath Iachawdwriaeth. Dim ond ef sydd yn gallu bendithio. Dim ond fe sydd yn gallu arwain trwy anialwch bywyd, a mae bywyd yn anialwch. Mae yn anialwch, ond dim ond yr arglwydd, dyna be mae gair Dduw yn dweud, dim ond yr arglwydd sydd yn mynd i arwain eich llwybrau yn ddiogel trwy bywyd ac yna i dragwyddoldeb. Dim ond ef gall sicrhau heddwch a Dduw a bywyd tragwyddol. Dim ond fe sydd yn gallu neud yna, dim ond fe, dim ond Crist. Mae'n addo, a mae'n addo trigarhau i'r rhai sydd wedi troi cefn arno, i'r rhai sydd wedi treulio bywyd cyfan, hyd yn oed yr rhai sydd yn gwybod yn well, ac wedi treulio degawdau yn troi cefn arno. Mae'n addo hyn, wrth edifarhau, wrth ddod at Grist, wrth ddod at yr arglwydd, mae'n maddau, mae'n ymestyn allan i roi Iachawdwriaeth i chi. Ceir yr holl fendithion yma yn addewid yng Nghrist. Ef yw ein hunig obaith. Yr hyn sydd ei hangen yw edifeirwch. Yw'r troi cefn ar y diwiau ffals. Mae yna droi cefn wedi bod yn does. Mae wedi hen ddigwydd. Mae yna gymaint o droi cefn wedi bod. Ac yn ein gwlad ni, mae e mor amlwg yn diwy. Mae'r newid yn driennus. Ond dyma'r alwad yw mae rhaid i chi droi cefn, ond nid ar yr arglwydd mwyach. Mae'n galw arnoch chi droi cefn ar eich diwiau ffals, ar eich eilinod, ar eich ymdrechion ofer. Dyna be mae'n dweud. Trowch cefn. Mae'n orchymyn drwy gydol yr ysgrythyr yn diwy. Credwch ac edifarhewch. Edifarhewch o'ch pechod a chredwch. Dyna'r alwad. Trwy'r amser. Edifarhewch. Trowch i ffwrdd o'ch diwiau ffals. Trowch i ffwrdd o'ch ymdrechion ofer. Peidiwch a pwyso ar pethau gwag y byd yma. A throwch yn ôl at yr arglwydd. Adnod 22. Grandewch o'r hwn. Ymchwelwch feibion gwrthnysig. Rhai sy'n gwrthgilio i hwnna. Ymchwelwch feibion gwrthnysig, a mi a iachaf eich gwrthnysigrwydd chwi. Wele, ni yn dyfod at y ti o bregeth yw yr arglwydd ein Dduw. Mae'n anhygoel yn dweud, na i ddarllen yr rhan gyntaf yna to. Mae'n dweud, trowch, ymchwelwch feibion gwrthnysig. Mae'n galw ar y gwrthgilwyr, mae'n galw ar yr rhai sydd yn gwybod yn well, mae'n galw ar y byd. Trowch. A beth yw'r addewid? Mi a iachaf eich gwrthnysigrwydd chwi. Dyw e ddim yn gwneud synwyr, ond dyma i chi ras. Ond dyma sydd yn rhaid i'w wneud. Ond am addewidion o ras, dewch at Grist, ofer i'w troi at unrhyw le arall. Ond os dewch chi at Grist, fe fydd yn maddau i chi. Dyna'r addewid. Bod chi ddim yn heiddi fe. Falle, pwy o wir, dyn ni'n gwybod, dwi wedi clywed am bobl sydd yn ei 80au, falle 90au, sydd yn gwrando, wedi bod yn gwrando ar y we. Lle chi dychmygu rhywun, falle ni 90au, yn gwrando ar yr oedfa, ac efallai, wedi magu ar eilwyd Gristnogol. Yn mynd i'r ysgol yn clywed yr efengil. A cymryd nawr, mae yn wedi os nhw'n 90, falle, bydden nhw wedi clywed rhywbeth o werth, falle, yn y capeli, rhyw fath o efengil, gobeithio oedd yn efengil clir ffyddlon, ond falle yn ei hugeiniau, falle rhyfeloedd byd, falle, wedi peri fod nhw'n chwerw, neu beth bynnag. A bywyd a tyfu lan ar arbrofi, partion, ac wedi troi cefn ar air Dduw. Ac yna degawd ar ôl degawd yn mynd heibio. Allech chi dychmygu rwy'n felly'n gwrando ac yn teimlo, does dim maddeuant i fi. Ac
Ac o ran ein safbwynt ni, byddwn ni chi gallu deall y beth. Chi'n meddwl, wel, os bys o lawr i fi, byddwn ni siwr o fod yn ffyrnig ac yn dweud, wel, chi wedi troi cefn. Chi disgwyl dod nôl. Ond yw'r efengil ddim felly, nag yw, dyle Cristnogion ddim bod felly. Neges yr efengil yw hyn, pa bynnag mor hir chi wedi bod i ffwrdd o bethau, a chi wedi troi cefn ac wedi gwylltio gyda'r efengil hyd yn oed, ac wedi rhegi a'r hyfygu a chablu a'r holl bethau yma, a codi dwrn i fyny at Dduw, a falle bod 10 hanner can mlynedd, 60, 70, 80 mlynedd o fywyd yn codi dwrn, ac efallai'r rhain nawr o'r diwedd yn dod i'r pwynt lle maen nhw'n teimlo, oes na obaith i rywun fel fi, ond dyma'r neges yw, mae yn ymestyn allan trigaredd i fraich a chibod, mae e'n cynnig iachawdwriaeth i chi. Adnod 12 o Actau 4, ac nid oes iachawdwriaeth y neb arall, cynnes nid oes enw arall dan y neb wedi roddi ymlith dynion trwy'r hwn y mae'n rhaid i ni fod yn gydwedig. Os i chi am fod yn gydwedig, mae'n rhaid i chi ddod at Grist. Does dim ffordd arall. Ond yr addewid yw wrth ddod at Grist, mae'n rhaid i Grist faddau. Hwna sy'n anhygol yw e. Mae'r addewid yr efengil yw hyn. Mae'n dweud hyn, os i chi am fynd i'r nefoedd, os i chi am fod yn grisio, mae'n rhaid i chi ddod at Grist. Ond yr ateb yw hyn, dyma yw gras yr efengil, os i chi mynd at Grist, mae'n rhaid i Iesu Grist faddau chi hefyd. Mae e wedi addo, mae wedi dweud does dim ffordd arall. Mae ddiwydion o iachad, o faddeuant ac o iachawdwriaeth geilw arnoch i ddod ato ac edifarhewch, i ddod yn waglaw heb eich ymdrechion eich hunan, heb eich crefydd eich hunan, heb eich gweithredoedd da, dewch at Grist, edrychwch ar ei fywyd e. Bu Crist fyw bywyd perffaith yn eich lle chi, achos mae'n amhosibl i chi wneud e. Mae'n rhoi ei gyfiawnder i chi, mae'n eich gwisgo chi a'i berffeithrwydd ef. Dewch at droed ei groesef, ac yna syllwch ar y gwaed yn llifo o'i wythiennau ef. A sylwch hwn, fe weidodd Crist eich mwyn chi. Y ffynon a agorwyd diolchi pob staen i ffwrdd. Dyna'r unig ffordd oedd modd delio a phechod. Yma ni'n cael darlun o'r arglwydd yn ymestyn allan ei fraich i achub enaid. A dweud bod achubiaeth, iachawdwriaeth yn aros i chi. Mae'n aros i chi. Mae'r pardwn yn aros i chi ddod amdano. Sdim eisiau chi wella chi na. Sdim eisiau chi ymdrechu'n galed i ddarllen y Beibl sawl gwaith cyn dod ato. Sdim rhaid chi fynd ar ber yr undod. Sdim rhaid chi weddio cant o weddiau cyn dod at Grist. Sdim rhaid chi wisgo mewn ffordd arbennig. Beth mae neges yr efengil yw hyn? Dewch at Grist yn eich pechod. Yn waglaw a chyffeswch a chymerwch y fendydd. Credwch yr hyn a wnaeth Iesu Grist drostoch chi. Ofer yw troi at unrhyw beth arall. Does dim pwrpas troi at unrhyw le arall. Dim ond Iesu Grist oedd yn gallu delio a phechod. Felly dewch ato. Gelwch arno, ceisiwch ei wyneb. Peidiwch gwastraffu amser egni yn ymdrechu gael heddwch unrhyw le arall. Iesu Grist yn unig sydd yn abol. Ond mae'n ddarlun mor hyfryd yn diwedd. Mae'n abol, ond mae'n aros. Dyma un o'r pethau mwyaf cyffroes. Mae'r Iesu yn aros. Sut ych chi'n gallu esbonio yna myd amser a thragwyddoldeb, dwi ddim yn gwybod, ond dyna'r ffordd hwyddau esbonio fe. Mae'n aros i chi ddod i ofyn. Dwi ddim yn aros am ddim byd arall. Dwi ddim yn aros am wellhad. Dwi ddim yn aros am i chi fod yn gryfyddol. Dwi ddim yn aros am unrhyw beth felly. Mae'n aros i chi ddod ato fe. Yn waglaw, yn eich bryntni, yn eich anfoesoldeb, yn eich anghrediniaeth, yn eich troi cefn. Ond mae'n aros i chi droi, edifarhau, a phwyso arno ef. Ar y ddewyd yw ni all eich gwrthod, os dewch chi felly. Diau, fod yn ofer ymddiried am help o'r bryniau, ac o liaws y mynyddoedd, diau fod iachawdwriaeth Israel, ble yn yr arglwydd ein Dduw ni. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, yn diolch am dy ras, yn diolch am dy drigaredd, yn diolch nad oes modd i unrhyw enau ddod at Grist a chael gwrthodiad. Felly o Dduw tyrd arweiniau, eneidiau a droed y groes, ac y bydd y bendithion yr efengil yn cael ei darparu. Tyrd, gogoneddau dy enw trwy hyn oll, i ni'n gofyn y cyfan trwy enw ac heidiannau'n harglwydd Iesu Grist. Amen.
Ydych ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 289, mae'r Iachawdwriaeth rad mor fawr, mae'n achub, mae'n glanhau, troseddwyr diaf deiar lawr, gwnawn ynddi lawenhau. 289 gen I sefyll i'w chanu. Nawr bydd ydi ras yn harglwyd Iesu Grist a chariad Dduw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi o hyd byth. Amen.